Hola, ¿cómo estás? De nuevo en un videito hoy vamos a tratar el tema del bruxismo en este caso. El bruxismo tiene que ver con apretar los dientes y rechinarlos frecuentemente de noche mientras dormimos, lo que se traduce en un dolor muchas veces grande al otro día de la mandíbula, de la cabeza y también un desgaste de las piezas dentales. ¿Qué es el bruxismo según la descodificación biológica? Tiene que ver con un dicho muy famoso que en boca cerrada no entran moscas. Es me callo, conflicto de ira y agresividad reprimido. No puedo o no soy capaz de decir algo, por la causa que sea. Eso se traduce en una gran frustración para mí. Y a la noche, que es cuando dormimos y no tenemos ese control que podemos tener durante el día, de lo que decimos, de lo que hacemos, porque está la mente consciente, el inconsciente se libera por la noche y hace que perdamos ese control. Por ende, apretamos los dientes y tenemos toda esa ira que sale a veces, incluso en sueños también. Un ejemplo claro podría ser mi jefe permanentemente me hace pasar situaciones de vergüenza, me culpa que hago mal las cosas delante de mis compañeros y yo tengo ganas de lanzarle un montón de improperios o de decirle muchas cosas en la cara y sin embargo, como es la autoridad, como no me siento capaz o no debo hacerlo, me lo callo, lo reprimo. Eso sale en el bruxismo. También otra arista del tema serían los secretos guardados. Acá ya entramos en un tema familiar y de transgeneracional con seguramente un gran peso que viene de algún ancestro o de nuestra genealogía, donde hubo cosas que era mejor callarlas, no decirlas. Bueno, si te gustó este contenido, compartilo, así llega a más personas y ayudamos a una toma de conciencia. Y también puedes comentarme sobre algo que te gustaría que tratemos, como así también alentar mi contenido y pedir sesiones de manera personalizada. Un beso.